Tauhi ʻo ʻIsileli, ke ke fanongo mai. ʻA koe ko e tauhi ʻo Tonga, ke ke ʻaloʻofa mai. ʻa koe ko e tauhi ʻo e Taʻahine Princess Pule mo ʻEiki Nōpele Tuita, ke ke hangai fofonga mai. Tali ʻemau fakafetaʻi ʻi ho huafa, Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ki he efiafi ni, 606 e himi ke tau hiva. Ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa, ke lau ʻa e mālō he ʻOtua, ke tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he taʻu kotoa. Hoku ʻū mēmipa naʻe lau teʻeki ke fanauʻi au, pea mo ʻeku valevale naʻa ne ʻi ai ʻo puke hake. Veesi fakaʻosi. ʻEiki, te u hiva pē hoʻo ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa, ʻo fai ho fakahikihiki ʻi taimi mo ʻitāniti. Ko e ʻuluaki lēsoni ʻoku talamai mei tautolu he efiafi ni, toʻo mei he Saame ʻa Tēvita, Saame 23 veesi 1 ki he 6. Saame 23 veesi 1 ki he 6. ʻOku pehē hono fakalea: Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi toafa lau mukomuka. ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻe te ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo e ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteuʻi mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka hoku ngaahi fili ʻe sio mei hē. Kuo ke panilolo hoku ʻulu ʻo fonu mahuohua ʻeku ipu. Taʻetōpili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikonga. ʻĒmeni. Ua e lēsoni lotu fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, 148 e ngaahi Saame. Saame 148. Haleluia! Fai mei langi na ʻa e fakamālō ʻo Sihova. Fai hono fakamālō ʻi he ngaahi potu māʻolunga. Fai hono fakamālō ʻa e kau ʻāngelo ʻaʻana. Fai hono fakamālō ʻene hōsite kotoa. Fai hono fakamālō ʻa e laʻā mo e māhina. Fai hono fakamālō ʻa e ngaahi fetuʻu ngingila. Fai hono fakamālō ʻa e langi ʻo e ngaahi langi, mo siʻi vaina ʻoku heka mei he langi. Ke fakamālōʻia ʻe kinautolu ʻa e huafa ʻo Sihova, he naʻa ne fekau, pea naʻe ngaohi ia. Pea ne ʻai ke nau tuʻumaʻu ʻo lauikuonga pea taʻengata. Naʻa ne ʻange hanau lao, pea hono maumauʻi ʻe ha taha. ʻE, fai mai ʻa e māmani ʻa e fakamālō ʻo Sihova, fanga tanini ē mo e ngaahi lolotona, ʻa e afi mo e ʻuha maka, ʻa e sinou mo e ʻahu, ʻa e matangi mālohi ʻoku fai ʻene fekau, ʻa e ngaahi moʻunga mo e potu māʻolunga kotoa, ʻa e ʻakau fua mo e ngaahi sita, ʻa e manu kaivao mo e faʻahinga lalata, ʻa e manu totolo mo e manupuna, ʻa e tuʻi ʻo e ngaahi fonua mo e faʻahinga kakai, ʻa e houʻeiki mo e kau fakamaau ʻo māmani, ʻa e kau talavou mo e finemui foki, ʻa e mātuʻa fakataha mo e tamaiki, ke nau fakamālōʻia ʻa e huafa ʻo e ʻEiki, he ko hono huafa pē ʻoku hākeakiʻi. Ko hona langilangi pē ʻoku fotu ʻi he fonua mo e langi. Pea kuo ne hiki ha nifo ki he kakai ʻoʻona, ko e langilangi ʻo ʻene kakai lotu kotoa. ʻA haʻa ʻIsileli, ko ha kakai ʻoku takaofi ki he ʻAfiona. Haleluia. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, tau lotolotonga. Tapu ki he Hau ʻo e fonua, Tama Tuʻi Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule ʻo e fonua, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā ʻEiki Nōpele Tuita, pea mo e koloa fakafetaʻi ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua, Siupeli Taiamoni, fakakoloa moʻui ʻa ʻitāniti ʻo e ʻaho ni. Tapu atu ki he Tama Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e fuifui lupe ʻo loto palasi. Tapu atu kia Lord Vaea, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu atu ki he Faifekau ʻEiki Nōpele Lotuʻiafitu, kae ʻumaʻā Haʻa Lotu. Kātoa ki fasi mo e afi, ʻoku ou fakatulou atu. ʻOku ou kole ke tala mo kāpui kae aofaki, pea mo e tala fakatapu kakato e fonua mo e lotu. ʻOmai muʻa e faingamālie, fakakakato atu, fakahoko e fatongia ko eni. Tonga ko e fonua monūʻia, ʻOtua kia Sihova. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko ʻene foʻu ha ongo vaka, ke ne kātekina ʻa e fītaʻa ʻo e ʻōseni, e tahi pea ua ʻo e fonongaʻanga ʻo taimi. Ke lava ʻa e tofu, pea lava mo e hou. Taʻahine Pilinisesi Pule, kae ʻumaʻā ʻEiki Nōpele Tuita. Ko e feituʻu na ia hoʻomou laumālie lelei, ke fai ai ʻemau fakafetaʻi, ko e foʻu vaka ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko e puopua tahi, ʻo e hake mai ʻa e fāfā ki tahi, ʻo e fisi ʻo e naua, fakaiku melie, he tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e ʻaho ni ko e ʻaho ʻo e fakafetaʻi. Ke tau kau fakataha he fakafetaʻi koeʻuhi ko e Siupeli Taiamoni ʻo e fakaola moʻui kuo fai mei ʻitāniti maʻa e Feituʻu na, Taʻahine Pilinisesi Pule, kae ʻumaʻā ʻEiki Nōpele Tuita. Taʻu ʻe 75 mālō ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua, fakalaumālie lelei ʻa e Feituʻu na. Tau kau fakataha he fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, mo e 103 ʻo e ngaahi Saame. Fakafetaʻi kia Sihova, hoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Tau ʻalu ʻoku fai he Saame 124. Ka ne taʻeʻoua e kau mai ʻa e ʻEiki, ke pehē muʻa ʻa e lea ʻa ʻIsileli. Ke pehē muʻa ʻa e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki. Ke pehē ʻa e fakafetaʻi kuo uki he Saame 148. Ke ongoʻi he fatu Saame ʻoku ʻikai feʻunga ha meʻa ke fotu atu ʻaki ki loto tatau na. Fai ʻa e uki, fai mai mei langi na, fakamālō ʻo Sihova. Ke fai mei he ngaahi langi, fai mei he ngaahi tuʻunga māʻolunga, fai mei he vava, mei he laʻā mo e māhina, fai mei he huhulu ʻa e ngaahi fetuʻu ngingila. Fai mei he ika taʻane ʻo ʻōseni pea hake ki moʻunga. Fai he ngaahi tuʻi, fai he houʻeiki, pea fai he ngaahi kakai, fai he ngaahi mātuʻa mo e tamaiki, ʻa e fakamālō ia ʻo Sihova. ʻEtau fakafetaʻi, koeʻuhi ko e koloa fungani ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku moʻoni pē ʻa e fakauho ʻaki ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua mo e 23 ʻo e ngaahi Saame. ʻA e tauhi lelei kuo fai ʻe Sihova maʻa e Feituʻu na, Taʻahine Pilinisesi Pule kae ʻumaʻā ʻEiki Nōpele Tuita. Tōʻonga kuo fai mei ʻitāniti, ke ne tataki, ke ne fafanga, ke ne fakaʻutoʻuta, ke ne levaʻi. Mo e teuteu ʻa e tēpile ʻa e Feituʻu na, ne taʻaki ʻa e ʻakau kona ʻo hili ki he funga maka, kae toe pē matalaʻi potesio mo e matalaʻi salaupona. Lau māʻuiʻui, fai ʻaki ʻa e tauhi lelei, e teuteu ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa e Feituʻu na. Pehē ʻa ʻemau fakafetaʻi ʻaho ni mo e koloa fakatauange mo e tāpuaki. ʻA e tāpuaki faka-ʻĒlone ʻa e ʻOtua, ʻe fai mai ki hono kakai. ʻA e tāpuaki koloa fakalaumālie, Taʻahine Pilinisesi ʻo ʻIsipite, ʻe fakahao moʻui ʻa e toho mei he vai ʻa e kumi fonua ko Mōsese, koeʻuhi ko e puleʻanga mo e fonua pea mo e kakai. Fakatauange ke hoko mai ʻa e tāpuaki fakaʻitāniti, ke fakafofonga atu ʻa e siasi, siʻo kāinga lotu, Taʻahine Pilinisesi kae ʻumaʻā ʻEiki Nōpele Tuita. Ke lakalaka ai monū ʻa e tataki kuo fai mei ʻitāniti, ke fakalaumālie lelei ʻa hoʻomou meʻa ʻi he fonongaʻanga, fakaivia mei ʻitāniti, ke fakakoloa, fakamohumeʻa ʻa e tāpuaki fungani ʻa e ʻOtua. Fakatauange ke hoko ʻa e ʻaho ni mo e koloa mo e tāpuaki, hifoaki mei langi, ke fakamonūʻia Siupeli Taiamoni, taʻu ʻe 75, ʻaho ni pea mo e taʻu foʻou ʻe kamata mei langi, ʻe fononga mo fakamonūʻia. ʻEmau talamonū ke hākailangi tau ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, Feituʻu na, ongo tamaiki, Taʻahine Pilinisesi Pule, homau lotu ʻita. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko e tauhi lelei, ko e lelei ʻa e tauhi ʻa e ʻAfiona, ko ʻene tolonga ʻo taʻengata. ʻA e ʻAfiona ko e tauhi fungani, ʻa e tauhi masani, ʻo tatau he ʻalomālie pea mo e ʻalotāmaki, ʻo tatau ʻi he tofu pea mo e hou. ʻA e ʻAfiona ko e tauhi ʻo e Taʻahine Princess Pule ʻo e fonua, kae ʻumaʻā ʻEiki Nōpele Tuita. ʻAho ni pea mo hono koloa, ko e fakafetaʻi ki langi taupotu na. He ʻofa, ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, he fakalaumālie lelei kuo fai maʻa e Taʻahine Princess Pule ʻo e fonua, kae ʻumaʻā ʻEiki Nōpele Tuita. He fakalaolao he ʻAfiona ʻa e kau peau ʻo e vaha folau, ʻo e ʻōseni peaua, ʻo e ʻunivēsi. Kae fakahao moʻui, he fakaili moʻui, he ʻOtua tauhi moʻui, ko e ʻAfiona, kuo mau haka ʻi he langi kuo tau. He fiefia ke haʻaki ʻa e mavava. Ko e mavava ʻi he fiefia. Ko e fakatauʻolunga ʻe he ʻAfiona ʻa e tāpuaki fungani. Talu pea mei he tali lotu ʻa e ʻuluaki fā, ke monūʻia e fonua. ʻE fakafetaʻi he kau mai ʻa e ʻAfiona ke tuʻu holoaki pea kei hokohoko ʻa e tauhi ʻOtua, ʻe kei tuʻuloa ai ʻa e monūʻia mo e tāpuaki he fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻI he ngaahi kuonga, kae ʻumaʻā kuonga hono ono. Fakafetaʻi ko e ʻaho ni. Fai atu ʻa e fakataufolofola fakafetaʻi ko eni, koeʻuhi ko hoʻo tauhi, koeʻuhi ko e fakalaumālie lelei. Tau mai ʻana e honge faingataʻa, fuʻu kau peau fītaʻa ʻo e fonongaʻanga. Fakafetaʻi he naʻa ke ʻi vaka, pea ke foefoeloa ʻi he fokololo ʻo e hau, ke tuʻu mo e lau. Koeʻuhi ko e ʻaho ni mo hono mataʻikoloa. ʻOtua, ko ʻemau fakafetaʻi, hapai atu ki loto tatau na. Ko koe naʻe fai ʻa e tauhi. Ko e ʻEiki naʻa ke fai ʻa e tāpuaki mo e fakakoloa moʻui. Ko ʻemau lotu, hoko mai muʻa e tāpuaki fakaʻitāniti ʻa e ʻAfiona, kei fai hoʻo fakaola moʻui. Laumālie lelei e taʻahine, kae ʻumaʻā ʻEiki Nōpele. Ki he taʻu ʻe taha, ke kamata foʻou e taʻu foʻou ʻo e moʻui, ke tataki ai pē he takimuʻa ʻa e ʻAfiona. ʻAfe ʻi taulalo, tuku ke hoko mai e ngaahi nāunau ʻo e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi koloa ʻo e tui pīkitai, mo e poupou kuo fai ki he Maʻimoa, Tama Tuʻi mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Ke kei Tonga pē ʻa Tonga ʻo tuputupuʻa. Ke kei tuʻuloa ʻa e melino ʻi ho kakai pea mo e fonua. ʻAfe ʻi taulalo, hoko mai hoʻo ʻaloʻofa ke maʻu atu ʻa ʻemau feilaulau fakafetaʻi. Hoko mai pea mo hoʻo tāpuaki, koeʻuhi ko e hala fononga ʻo taimi ʻe aʻusia ai ʻa ʻitāniti. Ke tāpuakiʻi mai ʻe Sihova e feituʻu na mo ʻene tauhi. Ke fakaulo mai ʻe Sihova hono fofonga pea mo ʻene ʻaloʻofa. Pea ke hangai fofonga mai ʻa Sihova ki he feituʻu na, mo ʻene ʻoatu ʻa ʻene melino. ʻAfe ʻi taulalo, kei lakalaka ʻi monū ai pē muʻa e pule ʻa Tupou, mo e fale ʻo Haʻa Moheofo, ʻe kei laukau ʻaki ʻa Tonga naʻe foaki atu ki he ʻAfiona. Fai ā homau fakakakato, fai ā homau fakaaʻu. ʻOua ʻe lāngilangi pē mo e kolōlia, pea ke faʻiteliha pē heʻemau meʻa kotoa pē. Mau lotu ia ʻEiki, fai pē ʻi ho huafa, ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 7474, mou meʻa hake ke tau hiva. ʻOku tauhi ʻa Sihova ʻoiauē he ʻofa. ʻE ʻikai te u tuēnoa ʻoiauē he ʻofa. Te ne kumi hoku hala ʻo pou ʻi he faingataʻa. Teuteu ʻa e keinangaʻanga ʻoiauē he ʻofa. Ko e sipi ʻaoana ʻoiauē he ʻofa, naʻa ku afe mei he hala ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ku hola ʻo mamaʻo, ka ne kumi au he vao. Kumi pō, kumi hao, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne kikitaki atu ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne tuli pē ke maʻu ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne hanga pē ʻo fua hilifaki hono uma. Fai he laʻā mo e ʻuha ʻoiauē he ʻofa. ʻĒmeni. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAfio ʻo tuʻu maʻu ai pē, Taʻahine Pilinisesi Pule, kae ʻumaʻā ʻEiki Nōpele Tuita, Pilinisi Kalauni mo e fakatahaʻanga ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tuʻa, ʻAlo e Laumālie, ʻo aʻu ki he ʻaho mahuʻinga ko eni. Wind it up properly. Then I'll get that in the post. Oh, I think that's okay. Kau hā mo e mau meʻa. Kau pē mo sound mo. Ka. Ia. ʻAi Tisa. Ko e feinga ke moa. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō Sīsū. You okay? Okay.